Halo teman-teman, kembali lagi bersama kakak di channel Mas Rijalal. Widih, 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 lihat, lihat, lihat. Apa ini? Ternyata di sini kakak dapat mainan kotor ya teman-teman. Widih, widih, mainannya sangat berlumpur. Lihat, mainannya berlumpur hijau. Widih. Oke teman-teman, kebetulan sekali kakak sudah berhasil membawa sebuah keranjang. Kita masukkan dulu semua mainan ini ke dalam keranjang dan kita akan cuci sama-sama. Widih, widih, pasti seru banget ya. Tapi sebelum lanjut mencuci, jangan lupa ya like, comment, and subscribe dulu channelnya Mas Rijalal. Widih, widih, mantul ini. Oke teman-teman, widih, widih, kita masukkan semuanya pokoknya ya. Oke teman-teman, mainannya sudah masuk semua. Langsung saja kita cuci sama-sama. Let's go. Yo yo yo. Dan akhirnya kita berhasil menemukan sungai kecil. Waktunya kita cuci mainan kotor itu ya. Kita cuci satu persatu. Yang pertama dulu. Apa ini teman-teman? Teng teng teng, ternyata di sini kakak dapat mainan sebuah robot ya, robot dari Transformer namanya si Optimus. Keren sekali. Kita lanjut lagi teman-teman. Hey hey hey. Di sini kakak dapat mainan, yaitu sebuah mainan kontainer ya, mantul. Yang ini pula apa ya? Hey hey hey. Di sini kakak dapat mainan, yaitu sebuah mainan lokomotif kereta api ya. Mantap mantul, mantap betul. Di sini kakak dapat pesawat terbang helikopter. Kita lanjut lagi ke mainan kotor berikutnya ya. Kita lanjut lagi. Wadidaw, di sini kakak dapat mainan pistol-pistolan nih, mantul banget. Di sini pula kakak dapat mainan sebuah mainan mobil tangki ya, mantap sekali. Oke, kita lanjut lagi ke mainan kotor berikutnya. Oke teman-teman, kita ambil lagi mainan kotor berikutnya ya. Wow, di sini kakak dapat sebuah mainan mobil bulldozer pembersih salju. Motor balap. Sebuah mainan mobil truk molen. Masih kotor sedikit. Hehehe. Lanjut lagi. Nah, ini adalah mainan robot Gundam ya, mantul.
ada mainan robot beko. Ih, kita dapat Bustayo. Kita dapat yang panjang ini apa ya? Kita cuci sama-sama. Wadidaw, di sini kakak dapat mainan kontainer box panjang. Wiki, lihat di sini kakak dapat mainan topeng ya. Ada mainan topengnya si Om Thanos. Dan yang terakhir, di sini kakak dapat mainan, yaitu sebuah mainan kontainer box panjang. Kakak dapat banyak mainan, waktunya kita bawa pulang. Jangan lupa like, comment, dan subscribe channelnya Mas Rizal ya. Sampai jumpa di video berikutnya teman-teman. Dadah.